Nk'uko mumaze kubimenyera yuko tubasangiza ubumenyi, ibi ngibi murimo kubibona ni ibirayi, ni ibishyimbo, ariko hasi harimo n'igihaza. Mbere y'uko tubakorera urutonde rw'ibyiza byabyo, icyo bivura, icyo bifasha umubiri w'umuntu, turashaka kubanza kungura ubumenyi ku bantu bavukiye by'umwihariko mu mijyi, bagakura barya amavuta, utuntu twose turi ku meza tukaba dukaranze. Ibishyimbo bikaba bikaranze, umuceri ukaranze, ibirayi bikaranze, buri kantu kose kakaba gakaranze. Nyuma bakaza gusobanukirwa ububi bw'amavuta n'ingaruka zayo, bagafata umwanzuro wo kuyagabanya, by'umwihariko nimugoroba bagafata umwanzuro wo kutayakoresha. Ariko bakoresha ibidakaranze bikabatera ikirungurira. Ibanga rero, nimukatiramo udutunguru, nta kirungurira muzumva rwose. Igitunguru gifite ibanga ryo gufasha umuntu ushaka kuva ku biryo bikaranze, by'umwihariko ibya nimugoroba, akazajya abikoresha ntibigire ikibazo bimutera. Iyo wakatiyeho igitunguru gutya, ugakatira hejuru, ugapfundikira, bigatogotana, bigashyana, iyo ubiriye rwose nta kirungurira bigutera. Muzabigerageze namwe hanyuma mumbwire. Tugabanye amavuta nta keza kayo, by'umwihariko aya nijoro twifashishije buno buryo. Murakoze.